Diyos, maray na aga po mga tugang, ngunyan ani kaduwang aldaw kan sa tong nobinaryo para sa tong Our Lady of Lourdes. Maluhod po ang gabos. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Act of contrition. My Lord Jesus Christ, true God and true man, my King and my Redeemer, in whom I believe and hope, and whom I love above all things, I humbly prostrate before thy divine majesty. I beg pardon for all my sins and ingratitude with which I offended thee. I know, O Lord, that I am unworthy to appear in thy presence. Therefore I come to thee, through thy most beloved Mother, whom I beseech to intercede and to obtain for me the remission of all my sins, which I detest with my vile heart, and firmly resolved by grace not to commit them again. Amen. O Mary Immaculate, Blessed Virgin of Lourdes, desiring to make this novena with the greatest devotion of my soul, and to answer the call that you made to all your children in the person of the humble Bernadette, I kneel at your feet to listen attentively to your voice, to make known my necessities and seek your powerful protection. Do not refuse me, my Mother, on account of my unworthiness. Look only at the repentance that I feel for having wounded your maternal heart and renewed the passion of your most beloved Son. Come and help me during this novena to purify my soul and to obtain through your intercession the special grace which I implore from the divine majesty. Silently mention your petition. And to give thanks to God for all the benefits received by me, and especially for that which is the purpose of this novena. Amen. Petition to Our Lady of Lourdes. Mary Immaculate, I humbly beseech you to obtain that our faith be every day increased more and more, and that you obtain a beam of divine light for those who sit in the darkness of infidelity. Propagate the kingdom of God all over the world, banish all errors from us, so that the people of our country may make it their constant glory to live in the faith of your most beloved Son, and remain united to the Holy Roman Church until the hour of death. I make this request with humility, reciting the following Hail Marys and invocations. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and the hour of our death. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and the hour of our death. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and the hour of our death. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Prayer for the sick. O powerful Virgin of Lourdes, full of affliction and with tears in our eyes, we fly unto thee, Comforter of the afflicted and health of the sick, placing in thee all our confidence, cognizant of the innumerable and wonderful cures made by thee, not only in Lourdes, but all over the world. We humbly prostrate before thee in this dreadful hour of distress and sickness, and beseech thee with all the fervor, faith, and devotion of our souls, to hear the supplication which we direct to thee in favor of this our beloved patient. Since thou hast worked so many cures among your devotee,
Do thou make one more and save this beloved member of our family. Take him from all danger, if it will not be an obstacle to his salvation, and we solemnly praise thee to spend the rest of our lives as good and practical Catholics in thanksgiving for thy powerful patronage. Amen. Virgin of Lourdes, Pray for us. Comforter of the afflicted, Pray for us. Health of the sick, Pray for us. Immaculate Lady and my Mother, by the love you showed to the world, deigning to appear in a rustic grotto to teach the young and happy Bernadette, I beseech you to grant me a share in the same great joy, and as you, O Lady, cause a rich spring of crystal and health-giving waters to gush forth, obtain that your divine Son may pour upon my soul the sweetest and most fruitful water of grace to extinguish the love and earthly things, and to cleanse my sinful heart, so that I may be worthy of the most pure joys of heaven. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo at sinibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, initas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinakban, an kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina an padusang balik kan sa mong pagabuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinakban, huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ka mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Sa liwat, Diyos, maray na aga po mga tugang, ngunyan Martes sa ikapat na simana sa ordinaryong panahon, siring man sinisilibrar niya to ang kapiyastahan ni San Blas, Obispo asin Martir. Isabay ta po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Des. Pasasalamat for the gift of life dulot kan Ariola family. For birthday blessings dulot ni M. Martinez. Pasasalamat man dulot ni Josel Asaituno and family. For the gift of life of Bren Flora dulot kan Flora family. For the gift of life dulot man ni Elizabeth Lois Parunggaw. Pasasalamat man dulot ni John, Eka, E.G. and Gabi. Thanksgiving for the birthday and gift of life Thanksgiving for the birthday and gift of life of Nick dulot kan Seva and family. Thanksgiving for the birthday of Dakila dulot ni Christine and Jason. Sa special na kagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asupardo, Cantara and family. Sa special na kagadan man, dulot ni Rosa Tang Lee. For healing and fast recovery of Jaime Jr., dulot kan Azorin family. To pass the board exam CLE 2026 on February 4 to 6, 2026, dulot ni Mia Joy Presilio de los Santos. To pass the board exam CLE 2026 on February 4 to 6, 2026, dulot man ni Rhea Mabeth V. Llagas. Sa kapahingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo, Cantara and family. Sa kalag ni Eduardo, dulot kan Mendoza family. For all souls in purgatory, dulot ni Meds. Sa kalag ni Luz, Maximo, Florentina, Conrado, Vicente, dulot kan Abion family. Para sa kalag ni Ruben and Leticia, dulot ni Lian, Rico, Obal. Sa kalag ni Gino and Pedro, dulot kan Asupardo, Cantara family. Sa kalag ni Pilar and Juanito, dulot kan Lorilla family. Para kay Estela, dulot kan Alarcon family. Para sa kalag ni Lara, Susimo, Consolacion, Benhart, All Souls in Purgatory, dulot kan Adrales family. For all poor souls in purgatory, dulot ni Madonna Magdaraog. Para sa 4th death anniversary ni Ignacio Reynaldo, dulot kan Miranda family. Sa kalag ni Adrian, dulot ni Janet Carreto. Sa kalag ni Rolando and Mary Jean, dulot ni Chewy M. Sa kalag ni Romeo Sr., dulot kan Orlaen family. Sa kalag ni Jaime and para sa gabos na kalag, dulot kan De Los Santos family. Para kay Domingo, Valentina, Clorina, Santiago, Romeo, Purificacion, Dionisio, Delia, dulot ni Nick Seva and family. Sa kalag ni Lito, dulot ni Joe and Del Araya and family. Sa kalag ni Justin Raymond, Nestor, David, Ray Joseph, dulot ni Tess Sanyosa and family. Para kay Severino and Veronica, dulot kan Redilias family. Sa kalag ni Ann, dulot kan Redilias family. Para kay Nestor, Corazon. Sa gabos na kalag, dulot kan Estolano family. Banwaning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa.
Amen. Asin sa imong espiritu. Memorial ni San Blas, Obispo asin Martir. Mga tugang ako, tas tumakasalan, tangani magkanag o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, tanakasala ako ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Salak ko, makuring salak ko. Kaya nangangadya ko kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak manlugod sa tuon, Diyos na makakaman, asin pagwatawadan sa tumakasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, kagurangnan inanyogaan sa imong banwaan na nagaarang kan mga kan pagampon, kan martir na sa San Blas, natugutan mo kaming magugma sa katuninungan kan buhay. Ngunyan, sin makakuanin tabang para sa buhay na daing kasagkoran, uli kay Jesucristo kagurangnan niya mo sa imong aki, kay ba mong nabubuhay as sinagahadi kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hemateo niya to anenot na babasahon. Ginuno sa ikaduwang libro ni Samuel. Ang mga surugoon ni David, nasabatan si Absalom na nakakabayo sa sarong mulo. Nag-agi ang mulo sa sirong kan mga sanganin sarong marambong na kahoy. Ang buhok sa payo ni Absalom nakasabit sa kahoy, asin duman siya nagbitay-bitay sa pagultanan ni langit asin daga. Alagad ang mulo duminagos nin pagdalagan. May nakahiling sa iya asin nagbareta ki Joab. Nahilin ko si Absalom, nagbibitay-bitay sa kahoy. Si Joab nagkua, nin tulong garod asin iginarod sa puso ni Absalom. Si David nakatukaw sa pagultanan nin duwang pintuan, asin ang bantay na na nasa atop kan pintuan sa itaas kan baluarte. Kan mga lagkalag nahiling ang sarong lalaki na nagdadalagan. Nagkukarahaw ang bantay sa pagbareta sa hadi. Asin ang hadi nagsabi, kung siya sanang saro marhay ang sa iyang ibabareta. Kan uminabot ang tagakusi nagsabi, marhay na bareta sa hadi ang sakong kagurangnan. Sinurog kanin kagurangnan ngunyan, ilinigtas ka sa gabos na nagtumang sa imo. Hinapot ni David ang tagakusi, ano marhay ang barubata na si Absalom? Ang tagakusi nagsimbag, awat pa man lugod na ang gabos na kaiwal kan hadi, na sakong kagurangnan, asin ang gabos na nagtumang asin nagkulog sa imo.
makaarog kan kapalada na inabtan kan aki na iyan. Anhade na tikban, suminakat siya sa iyang kwarto sa itaas kang pintuan. Nagtangis asin naghaya. Absalom na sa kuyang aki, Absalom, kuta na ako ang nagadan, bakong ika. Absalom, aki ko. May nag-usip kiwawab na si Absalom pinagtatangisan, asin pinaghahayaan ni David. Kaya kanal daw na iyan, an pangganam naging kamundoan sa bilog na hukbo. Hulita na araman ninda ang kamundoan kanhadi dahil sa iyang aki. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Himatea ako kagurangnan asin simbaga ako. Himatea ako kagurangnan asin simbaga ako. Birikas ako an sa imong talinga kagurangnan asin simbaga ako. Hulita ako nagtitios asin nangangaipo. At tamanaan sa kong kalag, ta ako matanos, surugaan o ripon ang nagsasarig sa imo. Himatea ako kagurangnan asin simbaga ako. Ika ang sakuyang Diyos, kahiraki ako kagurangnan. Bilog na aldaw nagaarang ako sa imo. Paugmaa ang puso nin sa imong uripon. Tasa sa imo kagurangnan, iniitaas ko ang sakong kalag. Himatea ako kagurangnan asin simbaga ako. Kagurangnan ika marahayon asin mapinatawad, mayaman sa pagkaherak sa mga minaapod sa imo. Hinanyuga kagurangnan ang sakuyang pamibi. Himatea ang sakuyang pakimaherak. Himatea ako kagurangnan asin simbaga ako. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsakay kiraray paduman sa ibong kandanaw, asin sa baybayon kadakol ng mga tao nagtitiripon sa palibot niya. Si Jairo pamayo kan sinagoga pakailing kay Jesus nagluhod sa pamitisan na sinakimaherak. Anagi kong babae naghihinagdan, madya, ibugtakmon sa imong kamot sa iya, nganing maumayan asin mabuhay. Si Jesus nag-iba kay Jairo, dakol na mga tao nagsusunod sa iya, nagsusurusuan. Sarong babae na pigdudugo sa daog nin 12 taon. Dakol lang tinios sa kamot nin mga parabulong, naubos na ang sa diri niya. Bako lamang day narahay kundi nagnganak pa. Nakadangog dapit kay Jesus, nagrani sa likudan, sa tao ning kadakol ng mga tao asin dinutan ang sa iyang gubing. Huli taulay niya, kung madutan ko lamang ang sa iyang gubing, ako mararahay. Tulos man sana narahay, ang sa iyang ang pagdugo asin namatean kan babae nan sa iyang lawas narahay na. Namatean man ni Jesus na may kapangyarihan na luminawa sa iya. Nagsalingoy sa mga tao asin naghapot. Sa isay ang nagtikwil kan sa kuyang gubing. Ang mga disipulos nagsimbag, nahihiling mo na nagsurusuan asin naghapot ka. Sa isay nagtikwil sa ko. Padagos ang pangalagkalag ni Jesus sa mga tao, hinahanap kung sa isay, mananggad ang nagtikwil sa iya. Ang babae panuunanin takot, asin tinatakikan uli sa pangyayari, nagdulok, nagluhod sa pamitisan ni Jesus, nagtugakan pagkatotohanan. Sa Jesus nagsabi sa iya, Aki, namayan ka kan sa imong pagtubod, mapasa imong katuninungan, asin magdanay ka sa imong
pagkarahay. Nagtatarampas si Jesus, may nag-arabot hali sa harong ni Jairo, ang sinagsabi, an sa imong aki, gadana, dahil na kaipuhan, abalahon, an maestro. Dahil ini dinanggog ni Jesus, kaya sinabihan si Jairo, dahil ka mahandal, magtubod ka sana. Si Jesus, dahil nagtugot na ibahan din si Isay man maliban ki Pedro, Santiago, asin Juan, natugang ni Santiago. Nagabot sinda sa harong ni Jairo, asin pinagmasdan na Jesus ang kariribokan kan mga nagaharaya, asin nananambitan na daing untok. Naglaog sa Jesus, sinagsabi sa inda, anong ribok ini? Asin anong haraya ini? Anaki iba kong gadan, kundi natuturog sana. Ngingisihan siya, alagad pinaruluwas niya sin nagabos. Kaiban ama asin ina kanaki, sakaan tulong disipulos, naglaog sa Jesus duman sa namamugtakan kanaki, kinaptan ang kamot, sinabihan, talita, kumi, bot sabihon, daragita, sinasabihan taka, tumindog ka. Anaki, tulos man sana tuminindog as sinaglakaw, 12 anyos an sa iyang edad. An pangyaring ini sa indang pinagnalas, si Jesus nagbuot na ini, dahi pag-osip sa kaisay man, da nga nagtugon an aki pakakanon. Maray na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good morning. Siring sa tradisyon na ang aldaw ni San Blas, igibutang aldaw nin pagbindisyon sa mga mahilang sa ngimot, sa halunan, inulit sa San Blas, Buddhist tradisyon, nagi daw na martir o obispo, alagad bago yan ang sa iyang pagbulongkan mga helang sa halunan, naging pamoso. Taga Armenia siya sa Europa, nagadan kang taon 4, siglo 4, 4th century, Bishop kan Sebaste, Armenia. Associated with the healing of throats, venerated also in the Eastern Church, and he was martyred in the persecution of the Emperor Lysius. Sa Ebanghelyo na dangugta, kaiguang mga pagbulong kagurangnan, asin duwang bagay ang na ilingta para mag-urop-urop, not ang desire o kagustuhan kay itong daragita na pigdudugo na mabulong sa parte niya. Alagad ito man na sa parte ni Jairo, so sinagog official, ang ama-aman ang nagde-desire, no, na mabulongan sa iyang aki. Ang kagusto na magpabulong, importante yun man na maghali sa to. Nagpapailig ini kan pagtubod ta, na si Jesus kaya, makapangyarihan, sa pagbulong sa tuyang kailangan. Kiraray pigas, sasabihin kita, pigdutugduan ng pagbulong ni Jesus, kung nangilang man yato pisikal, kipon matapos yan sa pagbulong sa kalag spiritual. Inulitan, pangapartikan sa tuyang pagkatawo, ang hawak kasing kalag, magkasaro yan. They should be united, no? Hindi sila hiwalay. Inulit akong may helang ang kalag na mamatayan yan kang katawan. Siring man kung may helang sa hawak na mamatayan man kang kalag. Kaya, ito bagang mga pikasabi na di ngayang problema, yang kwarta, yang ngayang yaman.
Pero, daing helang, pero masabi, parang ngayang di kumpleto ang buhay. Karon ngayang may emptiness sa daog kan puso. Di na ulit, di kumpisal. Di manganing hilang, pero sukalag may hilang. Kaya ini ang igaapuntang magkasaro ang hawak kasing kalag. Alin mo diyang pinabayaan mo, bako kang kumpleto, bako kang bilugan sa imong pagkatao. Pwede kasi tayong mag-pretend, dahil man nahihiling so kalag. Pero ang nagluluwas sa nguso ta, ang relasyon ta sa kapwa, nahihiling po dyan ang estado kang kalag. Kaya, siguro sa pagbulong ni Jesus, hagadon tamanaan ang pagbulong kan sa tong sadiri, especially na kung nabulong ka na, pinaray ka na kang kagurangnan sa kumpisal man o sa ano man na paagi ng pagbulong. Nangupod ka ini, promesa kitong sadiri na maiwasan ta na ano man na maraot, nagdadara sa tuya sa katibaadan, tayo madaan ng pasalamat at sa kagurangnan. Kung ta na kaya, nagbalik iraray kita sa gawin nin karatan, yung giraray ang gibuhon, magpabulong giraray, asin magtuga na dahil na magkasala. Baski, paulit-ulit iyan, pero iyan ang buhay ta, iyan ang pagkatawo ta. Dahil man kita pwede magsabi, nagakumpisal na, ay dahil na ako makasala. Nabulong na, dahil na ako malulugadan. Ikaw makasabi ka, tatawo ba kita? Pero gipunta sa Diyos, mag-ingat, proteran, ang lambang saro, tanganing out pamanlugod, ang bilog tang pagkatao, hawak kasin kalag, maumayan, huli man sana sa intersesyon, kan mga santo, lalo na San Blas, asin man kan sa tong kagurangnan. Ngayon po, sa blessing kang trot, ini panggibuhon ta, aning maayos, kada raya, left and right, madirigdi po sa inutan, mantang ako nagre-recite kang prayer, suli minister po yung mabugta kang sukandilang nakaikis, no? Sa indong mga neck or liog. Pagkatapos kang row ito, mabalik na, masunod naman sa second row, hanggang po maubos, no? Wala naman pong wirik ng tubig, ito lang pong ilalagay na ganyan. So, first row, ang wrong ba't sabihin, ganyan, pag ganon, baka man sa pag ganon. So, ang magayon kan, so alidig di pasiring kan, so yan naman pag ano. Pastor. Ito na po, pangadji. Through the intercession of Saint Blaise, Bishop and Martyr, may God deliver you from every disease of the throat and from every illness. In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Na-bless na po, pwede na pong bumalik. Next row. Next row, please. Through the intercession of Saint Blaise, Bishop and Martyr, may God deliver you from every disease of the throat and from every other illness. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Next row. Through the intercession of Saint Blaise, Bishop and Martyr, may God bless you from every disease of the throat and every other ailment. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sunod po na row. Through the intercession of Saint Blaise, Bishop and Martyr, may God deliver you from every disease of the throat and from every other illness. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sunod pong row. Through the intercession of Saint Blaise, Bishop and Martyr, may God deliver you from diseases of the throat and every other ailment. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sige po. Next row. Through the intercession of Saint Blaise, Bishop and Martyr, may God deliver you from every disease of the throat and from every other illness. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Next row. Through the intercession of Saint Blaise, Bishop and Martyr, may God deliver you from the diseases of the throat and from any other illness. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Next row. Through the intercession of Saint Blaise, Bishop and Martyr, may God deliver you from every disease of the throat and from other illnesses. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Next row. Through the intercession of Saint Blaise, Bishop and Martyr, may God deliver you from all diseases of the throat and all other illnesses. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Next row. Through the intercession of Saint Blaise, Bishop and Martyr, may God bless you from all diseases of the throat
and every other illness, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sunod na row. Through the intercession of Saint Blaise, may God bless you. Bishop and Martyr, may God bless you from all diseases of the throat and all other illnesses. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Next row. Through the intercession of Saint Blaise, Bishop and Martyr, may God deliver you from all diseases of the throat and every other illness. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Meron pa. Next row. Through the intercession of Saint Blaise, Bishop and Martyr, may God deliver you from all diseases of the throat and all other illness. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lahat na po yung mga naiwan. Through the intercession of Saint Blaise, Bishop and Martyr, may God bless you, deliver you from all diseases of the throat and all other illnesses. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Next row. Through the intercession of Saint Blaise, Bishop and Martyr, may God deliver you from all the diseases of the throat and all other illnesses. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Huling grupo, through the intercession of Saint Blaise, Bishop and Martyr, may God deliver you from all diseases of the throat and other illnesses. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Pagdulot. Pagpamibig ko mga tugang, tanganin ng sakon sa inong atang, makumanlugod kan Diyos amang makakaman. Akon manlugod kan kagurang nananatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nanami, ibig kami, pabanalakan sa imong bendisyon ang mga dolot na atang.
Namantang ika ang nagtatao, magpalaad sa mo kay itong init nin sa imong pagkamot, na uli kayan, dinaog kan banal na si San Blas, ang gabos ng mga pasakit sa saiyang hawak. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas mga puso. initas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo ang sindapat, matanos sin nakakaligtas. Nadanay sin minsan sa iyo, nagpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos sa makakamanaday kasagkoran. Ulitan dugong pinabulos, kan palada na martir, San Blas, nagpahayag din pagtubod sa imong ngaran. Sa pag-arog kay Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngalasan, pinabulos, linulubos mo sa kaluyahan ang kabagsikan. Asin pinapakusog mo ang mga maluyang kaluyahan, kakayahan sa pagsaksi uli kay Kristo sa mong kagurangnan, kaya kaibagan mga birtudes, kalangitan, padagos kami nagsilibrar sa imo sa daga, daing tapos nagaharubay sa imong kamahalan. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, usana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, baraban kabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami pabanalakan ambon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak as sindugo kan sa mong kagurangnan sa Jesucristo. Kan siya sa lugaring nabuot, pinagpasulaiban sa God sa pasyon, ang kwan tinapay, asin magpasalamat, binaaki ni, tinaos sa mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siriman pagkapamanggi sa pag-ayam ang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iya mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamagabos, sin mag-inom kay ni, tayo ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibuhon indo sa pagromdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami nagururumang sa iyong pagkagadan, sa pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyong magagurangnan, kining tinapay ng buhay, singkalis, singkaligtasan, nagpapasalamat, at pinapagkanig mo mag-atubang, sin maglingkod sa imo. Asin nagikimahirak kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, kang awa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, girong dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing balubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, asing ang gabos na klero, si Ringman, girong dumas, sa iyong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na ang pinapamibig, kinigirumdom sa misang ini, sinanggabos na gadan, Dangan ako asinda sa liwanagan sa imong lalawgon. Kaya raki kami kabos, namibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen na yanakan Diyos, San Jose, sa iyong esposo, San Judas Tadeo, mga banal na apostoles, San Blas, asing kabos na santos, sa kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawa sa inong pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, sin kaiban niya, sin sa iya, sa imo Diyos samang makakaman, sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon ang kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo,
magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nen siring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan, katuninungan. Tanganin kaming natabangan ng sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sin manligtas sa gabos na kaparisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, masin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristo kagurangdan, kanagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan, tinatao ko sa indo. Hare pagalingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin mapagkaniguan, as siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ikanabubuhay, nagahadi. Sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninawan kang kagurang nandanay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kan tandaan ng katuninongan, peace be with you, peace. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Mga tugang uyan sa kagurang na ni Jesu Kristo, nagdulot kan sa diri, duman sa krus. Tanganing kita gabos, tang mga kailangan sa hawakasin kalag, mabulong. Siyang kodero kan Diyos, agpaparang kasalan kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang sa kordero. Kagurangnan, bako kong maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamanon kita kang awak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
para po sa tong Triduum Responsory for the Dead. I know that my Redeemer lives, and the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see him, my own eyes will gaze on him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. I know that, gabos po kita, I I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. By your coming as a man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save your people. by your baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering and cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your by your people. coming again in glory. Lord, save your people. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son, who died on the cross, was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery, your servants who have gone to their rest in Christ may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Lord, let them rest. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them May forever. they rest in peace. Amen. Mamibig kita. Kagurang na namibig kami ng mga banal na misteryo sa mong pinakinabangan, magtao sa mo kining kusog ning kalag, na naghihimo sa paladan mong martir San Blas, na maimbod sa paglingkod sa imo, asin manggana sa pagsakit tuli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Balikan mga pamibi, intercession ni San Blas, San Judas Tadeo, Maria, inaning kaligtas, San Kamo, asin sa inumang mahal sa buhay, bendisyonan. Sa ngarang ka nama, asin aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Dinulutan ng Santa Misa, lakaw kita sa katoninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning, Father. Pray